Un ohonyn nhw yn y tŷ. Un yn 13 oed, un yn 10 oed, so yn yr ysgol gynradd o hyd. A dyna beth sydd gyda ni heddi yw Nwyddau, fydd yn helpu nhw, fydd yn helpu rhieni yn bennaf, fe? I baratoi i fynd nôl i'r ysgol. Wel, fel rhiant, dwi'n ddiolchgar iawn. Felly, lle da ni'n cychwyn? So, ni'n dechrau draw fan hyn gyda Nwyddau gan pethau pert. Nawr, cwmni o'r Gyfyrddin sydd gyda ni fan hyn, merch enw Catrin Gwyn sydd wedi dechrau'r cwmni. Mae gyda ni'r bwrdd di bach fan hyn, nawr paratoi yw'r peth efe. So, mae'r bwrdd di bach yma ar gyfer diwrnod cyntaf yr ysgol. So, ti'n gallu creu dynodiadau di i'r plentyn, pwy sy'n mynd i fod yn ei dysgu nhw, pwy sy'n mynd i fod yn edrych ar ei ôl nhw. Os ydyn nhw wedi paratoi, maen nhw'n barod am unrhyw beth. Dyna beth ni'n ffeindio. Nid yn unig hwnna, mae gyda ni fath o dynnau bach. Mae'r bath o dynnau yma'n gret. Mae lot o rieni wedi clywed y sôn yn yr ysgol am fod yn ddisgybl yr wythnos, am fod yn Gymro neu'n Gymraes yr wythnos. A mae Catrin Gwyn fan hyn wedi gwneud yn dda iawn a wedi creu'r bath o dynnau yma. Maen nhw'n lyflu. Ond dyw e ddim just i gyd am y disgyblion, achos fan hyn hefyd, mae gyda ni laniad ar gyfer yr athrawon. Ni ddim just yn gallu gwybod fod pawb yn gwybod pwy yw pawb yn yr ysgol. So laniad gyda enwau'r athrawon arnyn nhw. Syniad da. Really handy, So yn symud ymlaen fan hyn, mae gyda ni crefftau clos yr Eithin. Nawr, graig ffer, mae mam i 3 o blant yn Eglwys Wrw sydd wedi creu'r cwmni yma. Nawr, mae hwn yn genius, actually, achos i ni gyd yn gwybod fel rhieni bod plant yn gallu colli pethau. Wedyn. Os oes gen ti enw dy blentyn ar hyn maen nhw'n mynd i'r ysgol gyda nhw, ti gam ymlaen popeth arall. Mae'n dal mynd i golli, no? Ydyn, ond o leia. Os nhw'n cael ei ffindio, dyn nhw ddim yn edrych fel rai pawb arall. Ti'n cael y broblem yna gyda siwmperi pethau, mynd trwy boxes o siwmperi pain, G&D. So mae gyda ni casys pensiliau fan hyn a trefnydd. Ond ni'n sôn am drefn a mae hwn yn berffaith. Darnau o bapur, ti'n gallu trefnu dy wythnos arnyn nhw. Dyma beth sy'n digwydd dy llun, dyma beth sy'n digwydd dy Mawrth, dy Mercher, drwy'r wythnos. A mae'r wythnos yna wedi mynd, ti'n rhwygo'r papur off mewn ag a dechrau to. Syniad gret. Mae'r madness yn dechrau to bob dy llun, yn dwi. Yn y blaen wedyn? Yn y blaen fan hyn, mae gyda ni gwmni o'r enw Label. Joio'r rhain, nawr, Beca, merch 19 oed o Aberystwyth, nath ddechrau'r cwmni yma. Mae Beca, wi wedi clywed, wedi cael lle yn y brifysgol yn Aberystwyth, ti'n meddwl, i astudio busnes, a mae'n mynd i gario'r cwmni yma ymlaen. Dwi'n credu bod i wedi gwneud dechrau ffantastig. Mae gyda ni poteli metal, poteli flasg a boxes bwyd. Drechwch, personalised a phopeth. Mae gyda nhw eich enwau chi arno fe. Mae ni, Sian, Fi'n gwybod. A dwi'n ysgrifen go iawn. Mae ysgrifen glwm, a mae fi just yn syml. Fi'n gwybod. Siwr am beth mae'n trio dweud. Nid fi benderfynol wneud hwnna, fi just angen wneud yn glir. Ond eto, really handy, achos mae enwau'r plant ar y boxes, ar y flasks, mae hwnna'n gred, achos allai ddim sôn faint o boxes bwyd ni wedi colli yn yr ysgol. So, dyna ni, dyna ddiweddar ni. Gobeithio. Gobeithio. Lan fan hyn wedyn, mae cwmni o'r enw Nwyddau Waldo. Nawr, 2 athrawes sydd wedi dechrau'r cwmni yma yn creu nwyddau ar gyfer plant cynradd, mae yna sticeri, so chydig bach fel y both o dyna, a mae yna sticeri disgybl yr wythnos, seren yr wythnos, hefyd adnoddau addysgol, so mae yna gofnodau darllen ar gyfer y plant. Wi hefyd wedi gweld ar-lein, mae gyda nhw llyfrau lliwio. Nawr, os ych chi'n mynd mas am bryd fwyd, a mae'r bobl ar y bwrdd nesaf atoch chi, a'r plant yn chwarae'r iPads neu'n gwylio pethau ar yr iPhones, ych chi'n cael gwared ar hwnna gyd trwy mynd a llyfrau lliwio mas gyda chi. Just newch hwnna. Mae'n amazing. Sym os beth yw oedran y plant, llyfrau lliwio iaith Gymraeg. Reit, at y bagiau yn y blaen. Lawr fan hyn yn y blaen. Mae gyda ni cwmni anibendod. So mae anibendod, newch chi ffeindio nhw ar Etsy, newch chi ffeindio'r cwmnïau yma i gyd. Chwiliwch ar Facebook, mae gyda nhw tudalennau Facebook. Mae rhain ar Etsy, so mae yna gelf, printiau, gwahanol nwyddau. Mae'n hefyd dillad babis, dillad oedolion. Merch enw Anwen, eto o Aberystwyth, sydd wedi dechrau anibendod. Mae'r bagiau yma 20 pint, sydd yn fargen. Mae'n edrych yn ffab. Bag dyn ni fan hyn wedyn? Nawr, draw fan hyn, cwmni cyfarwydd y lot ohono ni, cwmni Adra, lan yn Gaernarfon. Nawr, mae lot o bobl yn meddwl am Adra fel cwmni sy'n creu nwyddau i'r tŷ, i'r cartre, ond hefyd mae gyda nhw lot o nwyddau nôl i'r ysgol. Fi'n really joio'r bag yma, mae'r lliw mwstard yma. It's really in, nag yw e? So mae hwn. A hefyd, lawr yn y blaen yna, mae yna arwydd
eitha pwysig a roedd tawelwch, os gwelwch yn dda, perffaith ar gyfer yr ystafell athrawons. A mae rhaid fi ddweud, dwi'n licio y ddau bwrs yn y blaen, achos mae'n gweud pres poced i blant y gogledd ac arian poced i blant y de. Pawb yn hapus. Pawb yn hapus. Maen nhw'n amlieithog a popeth. A fan hyn i gloi. A fan hyn wedyn, mae yna 2 gwmni gwahanol. Mae gyda ni lliw a llun sydd wedi creu... Maen nhw eisiau rhoi splash o liw i'ch bywyd yw lliw a llun. So mae gyda nhw llyfrau a pads nodiadau fan hyn. Dim ond cwbl o bunnoedd yw'r pads yma. So mae'n rili dda bod ni'n cefnogi cwmnïau Cymraeg sy'n creu'r nwyddau yma yn lle mynd i'r siopau mawr. Ie, a Heledd Owen yw'r cwmni arall gyda'r pads trefnydd. Mae gyd am drefn, really. Oh, ffantastig. Gwych. Diolch Alun, ti'n droni ar ben ffordd. Diolch yn fawr. Diolch.